Aimer Dieu ne se résume pas à des émotions, à des pleurs pendant la louange ou à de belles déclarations. L'amour de Dieu ne se mesure pas seulement à ce que nous disons, mais à la manière dont nous vivons. Alors, c'est quoi aimer Dieu? La réponse se trouve dans sa parole. Aimer Dieu, c'est lui obéir. La Bible est claire. Dans le livre de 1 Jean 5,3, l'amour de Dieu consiste à garder ses commandements. Aimer Dieu n'est donc pas d'abord un sentiment, mais un choix, un engagement concret. Celui qui aime Dieu cherche à faire sa volonté, non par contrainte, mais par amour. Aimer Dieu, c'est aussi marcher selon sa volonté. L'amour consiste à marcher selon ses commandements, 2 Jean 1,6. Marcher avec Dieu signifie délaisser le péché sous toutes ses formes. Cela implique de renoncer à ce qui déplaît à Dieu, d'accepter parfois la souffrance et le sacrifice pour l'Évangile, et de faire de l'obéissance un mode de vie quotidien, et non un acte occasionnel. Aimer Dieu, c'est garder sa parole. 1 Jean 2,5. Celui qui garde sa parole, l'amour de Dieu est véritablement parfait en lui. Garder la parole montre que l'amour de Dieu agit réellement en nous. Il ne s'agit pas d'une perfection sans faute, mais d'un cœur sincère qui cherche à vivre selon ce que Dieu dit. Aimer Dieu, enfin, c'est répondre à son amour. L'amour consiste, non point en ce que nous avons aimé Dieu, mais en ce qu'il nous a aimés, 1 Jean 4,10. Notre amour pour Dieu est une réponse à l'amour qu'il nous a manifesté le premier. L'obéissance découle de la reconnaissance pour ce qu'il a accompli. D'après la parole de Dieu, aimer Dieu, ce n'est pas seulement ressentir, parler ou déclarer. C'est obéir, renoncer au péché, marcher selon sa volonté et demeurer dans sa parole, en réponse à l'amour qu'il nous a montré. Ne soyons pas surpris à la fin des temps comme ceux à qui Dieu dira « Je ne vous ai jamais connus ». À la lumière de ces vérités bibliques, peux-tu dire aujourd'hui, oui ou non, que tu aimes Dieu? Ce message vous a été présenté par VPF Média, la plateforme du Royaume.